Ndagushimiye cyane kandi nguhaye ikaze kuri STV, wowe ukunda gukurikira ibiganiro byacu, yo entertainment and sport. Amakuru rero atugeraho muri aka kanya, amakuru dukesha Kigali Today, nuko myugariro Isaac wari usoje amasezerano muri Rayon Sport ari mu nzira zo kuyongera agasinya indi myaka 2. Ibi ngibi biratangazwa na Kigali Today, ndetse amakuru yahawe n'umuntu w'imbere, umuntu uri hafi y'uyu musore Mitima Isaac, nuko uyu myugariro kuri ayo masaha ubwo Kigali Today yandikaga iyi nkuru, ngo yari avuye kugirana ibiganiro bya nyuma n'iyi kipe. Uwo muntu rero yagize ati ubu avuye kuganira nabo, biri kurangira bigeze nko ku kigero cya 80%. Yakomeje avuga ko kandi igisigaye kugeza ubu ari ukumvikana ku mushahara ugomba guhabwa uyu myugariro. Ati igisigaye kumvikanwaho ni umushahara gusa, ariko bisa nk'ibyarangiye. Nkwibutse ko rero uyu myugariro Mitima Isaac ari umwe mu nkingi za mwamba zafashije ekipe ya Rayon Sport mu mwaka w'imikino wa 2022-2023, ndetse bikaza no kuyigeza ku ntsinzi ubwo yatwaraga igikombe cy'amahoro cya 2023. Mitima Isaac rero yageze muri Rayon Sport nk'uko twari tumaze kubivuga mu mpeshyi ya 2021, akaba mu mwaka w'imikino wa 2022-2023 yarabaye inkingi ya mwamba nk'uko twari tumaze kubivuga haruguru mu bwugarizi, bikanafasha Rayon Sport kwegukana igikombe cy'amahoro cya 2023. Mu kiganiro yaherukaga kugirana na Kigali Today, Mitima Isaac yari yavuze ko yiteguye kongera amasezerano mu gihe cyose yahabwa ibyo yifuza n'ikipe ya Rayon Sport, kuko ibyo aba arimo byose ari akazi. Ngira ngo rero aya ni amakuru turi buguze gukomeza gukurikirana kugera tumenye uko iyi diru yarangiye. Kimwe n'andi makuru yose rero y'imikino n'imyidagaduro, hamwe na STV, yo entertainment and sport, tuzajya tukugezaho ibitandukanye birimo kuvugwa mu mikino, ibirimo kuranga imikino muri ako kanya, n'ibindi bizajya bigenda bikugeraho gatanu ku kandi. Icyo usabwa ni ugukora subscribe, hanyuma ugakora like, ukaduha n'igitekerezo ukatubwira icyo wifuza ko twakugezaho, cyangwa tukagukoreraho ubucukumbuzi mu mikino n'imyidagaduro. Komeza ubane natwe.